Jim, good morning. Kumusta dyan? Yes, Bibi. Maray naga sa mga parantabay. Merong bugakan sa tuya mga istorya. May imurara si Kapitan Glenn Naparam kan Barangay Palanog sa management kan Good Pound Cement Factory. Oh. Kung tulong punto medyo nararaotanin buot ni Kapitan Naparam. Primero, nagkondosir nin medical mission an barangay council kan barangay sarong konsyal nagdulok sa planta natural dako lang pabrika asina sa teritoryo kan barangay pig balo man na solisitan 10 manok gamiton lamang pag Okay, sige. gamiton lamang sa pag pakaon sa mga nagkondosir nin medical mission. Ang tita BBP nagtao manin manok. Oh. Pero may padangog na dapat nga i-charge sa barangay. Nata. Okay. Nya kung ma-charge man siya nang sa barangay, natatama solicit pa nga kami. Karon nga mga Una nataman kaya ta. Ang big solicit man kuan manok. kailangan man siminto. Ang garo mas maray gayon. Medical mission ipakaon mo siminto. lalo nang Lalo dala. dako lang ribok. Oh. Di sa madaling sabi, inuaman sa manok. Pangyayari sa mga bakadi. Oo. Ang punto ni punong barangay Glen Naparam, kaya nga ni nagasulisit, na makatabang-tabang na lamang, na dahil na makacharge, dahil na mag-charge sa budget sa barangay. Pandua, so mga street lights sa Purokdos, kan Palanog, na ipinakarabit kan planta, bilang parte kan social responsibility man gayot, dayaon sinda sa Palanog, nagninegosyo, madiklom, so planta, magayon so katuyuhan, nagpabugtak nin mga street lights. Masalamat natural sa mga constituentes sa siring na esperso. Ang problema ta, si Kapitan Glenn Naparam, nakadisponer man nin mga solar lights. Natural, Kapitan, naghihigawa man kung paano na mapa-asinsong lalo ang kaliwanagan, kan barangay. Ipinaburugtak ni Kapitan, nakakuha si Kapitan matrayong pumaan, nakakuha nin mga solar light. Di duro-durubli na may mas magayo na, maliwanago na. Ang problema, mga man sabi ni Kapitan, ay nandiyan sa mga street lights. Pinroll out ngayon kan planta. Tayo man lamang danin ni ay, dahil man nagparam na, ito pinroll out. Pangyari sa mga bakadi. Pagparadoblihan so medyo kuha ni Kapitan, punto. Kantulo, igwa ni nangyaring pagsabog sa planta, na ibarita na nga ni Baganyataw. Dahil lamang dang koordinasyon report sa ali sa planta, pasiring sa barangay, naisihan na sana ni Kapitan, may nadiskwida. Sabi nga ni nagadaan. Nilapot niya to si Kapitan, may gap, may immoral, igwada. Mga rin dahi, papapod niya si Engineer Carlito apare sa barangay o sa management kan planta para maghuroron ano ang mga dapat na plantsahon. Ayun, tapos igwamandaanin mga uro ayudan mga unplanta ta natural yaon sa teritoryo, pinapurondolugod ni Kapitan. Ay nangyalagod ka? Tawagod sa si Kapitan Glenn Naparam. Mata, para sa pulo naman manok, kantidad 3,000, gusto pang i-charge sa barangay. Kaya, Anong gustong sabihin? 10 manok, so si solicit din daw. nagsolicit sa kagawad kong saro na gamitan nga sa medical mission. Pagpakaon. Sampalungan ni na manok, kantidad garo itong mga 3,000 pesos, gusto pang i-charge sa barangay. O di ba ko solicit ito kung sa charge mang ginaray sa barangay? Kaya ngayon nadagit ako duman, kaya kinansil ko nga na so
gabos sa transaksyon dumaan. So ano, i-pictures man agad sa barangay. Dahil na ito pictures. Sa madaling sabi, wala sila itinao. Iguan na daw, 10 manok na din na frozen. Process. Oo. Tapos ang saro naman, inarali na naman inda so mga street light ko din porque nagpabugtak na ako no solar. Inali ninda dahil barang nagtaram sa kuya na oy kapalian ko ining street light ni dide. Sinda nagpabugta ka to? Sinda nagpabugtak, sinda naghali dahil na barang nagrespeto sa Ako na... So digdig lang sa purok dos na Ito tayo nali nila na makatabang na labang kuta sa barangay. dahil kung ano aram kong yan nga ta inali ninda porque may mga solar na akong pinabugtak din sa sako na barangay. So so ano, may date na dapat plansahon na mag-uro ng management with the barangay official digdi sa Palanaw. Ayun nga ni ang pigano ko ta dapat mag-uron daning Soy-soy. masuisoy kung natata inarali ninda susuporta na kuya na pigsulisit ninda o pigsulisit sa barangay sa medical mission may mga pigtaran pa sindang medyo bukin maray. Ano ang dati na na-receive ko ta ng may mga biyaya kan mga residentes digdi during the time na bako ka pang kapitan? Ang kuyang ko, may mga pigataw man sindang suporta pero sinda nagpapatrabaho halimbawa sa Rona Purok kung may pathway sinda na nagpapatrabaho bako naman so barangay Ngunyan dahil na. ngunyan wala pa pagkat kuya naman sa maguroron kami diba ibalik din sa kurso. Pwede pa paano siya mag-initiate na magkaigwa ka mo ng pag-uroron? Siyempre, padaraan ko yan kay letter na maguroron din sa barangay. Tama. Balance yun to naman ini. Kung sa sulado ni Engineer Carlito Apare. Jimmy Nasalita, DCGB News. Yes, thank you Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Mientras tanto, Alarmario nasa linya sa dagdag na report. Good morning, Paringal. Kumusta dyan? Good morning, Pade. Pig-adalan pa kan grupo ninda Congressman Joey Salceda asin ka na ko Bicol kung sisay talaga ang pwedeng magiging running mate ni Congressman Joey Salceda sa plano kaning pagdalagan kiraray Gobernador kan Albay. Sa pahayag kan Congressman, igadalam pa ninda ini dahilan ta nagakampira mga pangaran ang nagaborotwa na posibleng potensyal na maging running mate niya alagad kay puan kanin irarom na pag-aadal sa sitwasyon ngo niya na siyempre may mga posible man na kalaban sa siring na pwesto. Apera kan lantada ng nagpahayag nin intensyon na magbisi gobernador pero independent ang status o kamugtakan kani si board member Dante Arandia. Nagubutuan pangaran na ang sabi posibleng tugang ni Congressman Saldico. Pero dahil pa yan konfirmasyon, pero may bagong pangaran ko niya na nagbutwa na potential man na maging vice gobernador. Ining si Liga President kan mga kapitan sa probinsya, si board member Isyam Ismail. Pero ang gabos na yan, question mark pa, dahil sabi kan Congressman, padagos pa ining pinag-aadalan kan sa indang grupo politikal, ang grupo kan Congressman, as in kombinasyon sa grupo man kan Ako Bicol Party List. Yan, para mientras pwede ang informasyon dito sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. O, i-text taban mga birthday greetings. Ngunyan na pagkaanda. Napasadahan niya to yan, ano? O, sandali lang. Si Kwan Palan, so, bangkay pala ni Father Bob Banyares, no? Ni Father Bob Bernard Banyares, nag-abot na po mga tugang sa Bicol International Airport. Kaso, sarong aldaw, ano, pipaaramit tabi sa
sa Indogabos, mga tugang na nag-abot na tabi sukwan so sa iyang bangkay. Susog sa post mga tugang kan Diocese of Legazpi, ipipaaram ninda na so bangkay ni Father Bob Banyares nag-abot na tabi digdi sa tuyang diocese, and magkakaigwa tabi nagkaigwa ki memorial mass mga tugang kasuhapon na Webes sa Saint Padre Pio, September 5, Rawis, Legazpi City. O nitaban mga schedule of masses mga tugang para tabi sa bangkay ni Father Bob, Father Bernard Bob Banyares, no? September 5, kasuhapon niyan, Saint Padre Pio, Rawis, Legazpi City, nagmisa kasubangging alas 7 nin banggi, no? Katapos ngunyan tabing Biyernes, September 6, September 6 tabi, para po duman sa mga nagahalat kan, schedule kan misa para sa wake ni Father Banyares. Ngunyan pong September 6 Friday, yaon po sa Saint Padre Pio, alas 3 po nin hapon, may misa po para sa misa, iyo po ang Saints Peter and Paul Vicariate, alas 3 yan. Pag alas 5 rin hapon, may misa man po sa Saint Gregory, diyan po sa sorry. Pag alas 5 rin hapon, wake mass na ang sponsor po 'yon, Saint Gregory Vicariate, no? Tapos pag alas 7 rin banggi, wake mass, ang sponsor po 'yan, Saint Raphael Vicariate. Yan, September 6 yan. Ngunyan pong aldaw, ngunyan pong Friday. Kaya ang misa po alas 3, alas 5, buda alas 7 ang banggi. Sa September 7, tabi sa Sabado sa aga, Family Residence, Moray Street, Bakakay, Albay. Duman po yan ang misa na. Duman na po sa September 7, alas 6:30 nin aga. 6:30 a.m. wake mass at Saint Padre Pio. Pero ang tabi followed by the transfer of family to residence. Yan. Gusto sabihin, pagkamisa sa aga tabi na 6:30 sa bangkay ni Father Bob, Father Banyares, ang saya pong bangkay ita-transfer mga tugang sa indang residensya sa Moray Street sa Bakakay, Albay. Pag alas 3 hapon, duman, may misa po na ang misa, iyo po ang grupo kan Saint John Vicariate. Alas 7 nin banggi, may vigil sponsor po, Saint Francis Choir. Sa vigil, iyo po ang hali sa Kamalig. Alas 8 nin banggi, wake mass, Saint Rose Vicariate. Yan tabi ang schedule kan misa ni Father Bob Banyares. Ngunyan, sa September 9, tabi, Lunes. September 9 Lunes. Wala pong schedule ng September 8. 7, Sabado. Tapos September 9, duman po mga tugang sa Bakakay Church. Yan, Duman po iyan sa Bakakay Church, no? Alas 9 nin aga, iyan po na funeral mass. Ang mamisa po si Most Reverend Joel Bailon, Didi, Bishop of Legazpi. Inimbitaran tabi ang gabos na mag-join sa misa, asin iba pang services para sa gadan. Let us continue to pray for the eternal rest of Father Bob, entrusting him to the mercy of God. O yan, tabi yon tabian, yan tabian latest mga tugang may kinaraman tabi diyan sa sa pag-abot tabi kan bangkay ni Father Banyares. Kung matandaan nindo, siya po mga tugang nagadanduman sa US, no? Kan uminaging aldaw para po sa kan uminaging mga simana, kung sino pong natatandaan yan, iyo po, kaya so iyan na po ang mga scheduling tabi kan sa tuya na na bangkay ni Father Bob Banyares. Okay, sige. Joshua, pakipalop daw tabi kay ning text sa tuya naghapot so mga enumerators sa pasahod kan mga enumerators kan PAPSEN, Population Census boda CBMS, no?
sabi da pigpa-process na pirang weeks na pong piga-process dahil pananggad po natatapos i-process. Naghapot, pakikuan mo tabi Joshua kay ni ha. Ang population census baga ang namamahala kay ni so PSA, di ba? Philippine Statistics Authority. Sina po namamahala kay yan na population census na iyan. So mga enumerators dahil da pa da nagsweldo sa laog na ki 1.5 month salbatan ang pangyari sa maabak. Ano doon nangyari adi? Sarong bulan may kabanga na, mga amigo, mga busing, dyan po sa PSA. Taon-taon, mamonitor tabi dyan si Joshua sa Endoma dyan, ma-follow up kung ano po ang nangyari sa sweldo kan sa tuya ng mga enumerators. Ha? Iyo, okay? Sige po, salamat tabi sa informasyon. Dahil pa-follow up tayo sa Giraray. Pina-follow up ko na ini. Pinalop ko na ini. Ipa-follow up ta po Giraray. Ano nangyari data? Pigo proseso. Halawigo ng proseso. Ha? Sabi ni Pading Ray, good morning Padi. Gayon naman kayong mga lalaki, maging maunawain sana kayo sa pagipagtungo sa inyong mga asawa. Natulad ng isang marupok na sisidlan at pagpakitaan sila ng galang bilang mga kasamang tagapagmana ng biyaya ng buhay at ng ganito'y huwag magkaroon ng sagabal. Ang inyong mga panalangin, Ono Pedro 3:7. Happy and blessed Friday everyone. Good morning Padi. I love you. I love you to Padi. The best ka Padi. Kana talaga ang tunay. Alas 5:34 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya, mga tugangan, mga dagdag na headlines kan mga bareta sa Lado National. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Siyempre nangenot sa mga headlines. Dating Alkalde Alice Go, nag-abot na sa nasyon matapos maaresto sa Indonesia. Nagpresentar man ini sa media kasubanggi o kasubagong mga launa bilang detainee. Aha. Nakasulog nin orange na t-shirt na may nakasurat na CIDG. Ayun, si Alice. Aha. Okay. Okay, gustong katrokis ka ng Indonesia para kay Alice Go dahil pa pwedeng i-report sigon sa Bureau of Immigration Aha. ta may kaso pa digdi. Pero tinaw na si Alice sa tuya. Tinaw na sa tuya. Tinaw na. May uli na, nakaabot na. Yes, yes. Sinundo duman ni Secretary Binor Abalos kan DLG. Grabe man ang mga buenas kan mga tawang inano. Pero may komentaryo si Manay Risa. Ano sabi ni Manay Risa? May mga nailing yung picture na nagpasirilpi sa mga NBI. Bako ngayon, bako ngayon celebrity. Para nagpasilpi. Si Manay Risa mana. Masyado, Manay Risa relax lang. Para nakisilpi sa NBI. Taganing mahiling ni Dakon halay po ito halaba pambok ni Alice. Akang ano yan, ako pa di, paliwanag ginawa ko, natatakay po pang sekretary. Kaya ba si Marbil Marbil? Iyo. Natakay po pang pinakahalang ko na official kan PNP, buda si sekretary. Paliwanag Pwede man itong sundong ka, di ba? Ang paliwanag na sa seguridad. Kaya nga, Seguridad? minarkila ning ano yan, Charter plane? ginamit ning pribadong eroplano. Salbatana. Grabe ang isturbo ka ini sa gobyerno. Ang sabi, kaya siya nagdulag, may death threat lang na-receive. Yan. Yan ang pinakang rason. Yan. Pero Grabe. kan presentar ni sa media, dahil na nagtaram, pagkata dahil ngayon akong abogadong magiyas ako, tapos naka-face mask ng itong, request ko tanghalion, kan mga nasa press con, abo niya. Tapos habang nagtataram si Secretary Benong Abalos, nakatalikod ini sa media. Iyo. Grabe ang gasto kang gobyerno kay Alice. Iyo. Kaya mo na charter plane. Sa bagay, kung ang pagdulag niya may death threat, yan ang panirikuan niya man sa iyang kuan. Pero, yaman dyan ang gasto kang gobyerno kaampani, manggurano ang arkila kang charter plane naan. Dahil taman aram yan. Baka pinautang, Basta, pinasubli. Ang sabi,
Kaya nga ni kami nagano ning ano yan, ning eroplanong pribado, tanganing Oo. siguro ang kaligtasan mo. Okay. Sana nga day ka na magdulag pa, kampangon muna ang mga Kaso? mo. Oh. Sabi man da, iyo nga iyo. Iyo. Okay. Alright. Alright. Si Speaker Data daw Romualdez. ta. Day pa padurulag sa mga wanted sa Pilipinas na may maranto pares. Duwa na sa dera ko pa na. Padurulag ka na ninda yan. Pabayaan na, umarali na kung narain siya nagbulukod-bukod kaan, padurulagunan ninda ta. Nadadakap sa luwas kang Pilipinas. Pagdulag, mag-alarma sila magpaluwas ng red notice. Red notice, Sa Interpol, oh. remate. Sa pagyaon sa Pilipinas, day nadadakop. Amo. Iba niya may kinikilingan sa tinititigan. Ay, nako. Si Speaker Romualdez, dinaog ang baluarte kan mga Duterte. Nyan. Aha. 183 na congressman kaibanan niya duman Ay, wow. sa bagong Pilipinas sa fair. Wow. Aha. Pagbaba kan inflation kan Agosto, Oo. laog sa forecast kang Bangko Sentral kang Pilipinas. Ocular inspection kan Senado sa KOGC compound sa Davao. Aha. Asin pagkondukta ng hearing, ngunya na Biyernes, September 6, kasado na. Boss kan whirlwind, dating pulis sa China. Aha. Sigon sa kontrobersyal lang si Catherine Cassandra Leong. Dating pulis. Ninong pala na ni Cassandra. Ninong niya. Oo. Subos kan whirlwind. Maringay ring pulis. Pero ang sabi ni Congressman Barbers, di mo may araw ngayang may maraot na record niya hiningi si ang pulis. Oo. Di ngayon po. Awas ang araw ngayon, maringay siyang tawo. Okay. Oo. Oo. Alis go. Mm. Mga pag-iriba, Mm. posibleng mapreso ng 560 taon Oo. sigon sa Anti-Money Laundering Council. Grabe. Bakit napatunayan na guilty? Grabe, ano? 87 kaso na money laundering ang sinangak. Grabe, di. Mientras tanto, mga aktibidad sa 90th anniversary kan Philippine Charter Sweepstakes Office, nagpuna. Aha. Energy Regulatory Commission Chairperson Mona Lisa Dimalanta, pinatawanin anom na bulan na suspensyon kan ombudsman. Oho. Model as in pageant winner na si Alberto Rodolfo de la Serna, nagbiyahi sa ibang nasyon kan 2023, Oo. kaibanan si Harry Roque Oo. 6 times. 6 times. Oh. Nagsain na sa duwa. Ay, sa duwa. Sa grupo. Duman sindang duwa sa ibang bansa. Ngatay ka ngayon, paborito ang kaibanan. Paano Oo. may aram ko ngayon, medical condition ni Sir Harry. Iyong nga. Mahilang palaan. Oh. Medical, siya kayo na nag-assist. But modelo man talaga at saka artistahin man talaga si Albert. Iyo baga. May urag ba siya? Basta yun na yan. May bank account pati na. Close na ito, close na. Mangangala, close na pala. Kaya natin withdraw mo 1 million ngayon. Sarado na pala. Sarado na yan, close Sarado na. Pero nato man ba ito para ogid din da? Kung nata-close ando, anong koneksyon kaan sa legislation? Sa papel bagang nakuha. Oh. Duman na nagpon, sa papel na nakuha. Ay, yung mananggan. Ano? Kaya nakonektar nga si Sino Harry ka Roque. duman sa kwarto? Kuminto ka ngayon duman. So, nakuha naman sa kwarto? Ang sabi man ni Harry Roque, kay Albert nga ito, na dating staff ko ngayon. Oo. Nagagawin ng endorsement. Ayan. Yan ang pangyayari. Yan naman ba ang problema kan mga congressmen na iba? Kung magprabay bando, ah? Masyado ba ini man ng mga congressmen na ni? Masyado man na. Anong problema prabay bando? Anong problema? Your Honor, I rest my case. Okay. Okay. Tabi, oy, mga pagkiriba. Nakabalik at Silicom. Oh. Rotary Club. Trabaho tayo. Trabaho tayo. Tsaka, ano tayo? Matanim tayo ng bambu. Oh. Maya-maya lang. Alat ko na pa de, ikaw lamang namang kigulay na bambu na pwede. Day ko, aram tabi ko, anong handa ni Padre. Mataranom sa nasin, mataranom. Matanom kami ka itong mga, Mataranom. Itong mga sigurado ng mabubuhay. Aha. Alright, ang schedule mo niyan, duman sa Padang, 9 o'clock. 9 o'clock. After kan misang alas 7 dyan sa Mary Silong Sanctuary.
Tapos, breakfast as in the briefing, and then pag 9 o'clock, matanom sa padang. Yes. Pag alas 10:30, ma-ocular inspection dyan sa Fidel Sortida. I think yung lugar ni nagigibuhan ni mini nursery. Pagkatapos, mapasiring sa San Fernando, sa Santo Domingo, para magtanom girarainin mga bambo. So, yan sabi ang schedule niya na pag napitsa sa size. And then The sa best. aga, ikaw naman na schedule, I think, daragain Kamalig area. Saan nga ni padihali ining species kang bambu na itatanom? Ining mga ini, so, na consider ni Father Momoy sa Pulumulok, dakulin ni, pinatubo mi dyan sa nursery. Mary Sealing Sanctuary sa Laudato Si Farm. So okay na siya para itanom, kaya tamang-tama ngunyan season of creation, iyo man ang pinagtiyempo ni Father na itaranom na ini dyan sa may pamitisang ang bulkan. Diyon. Okay, yan bit yung mga headlines ko niya na pagkaaga to dyan Campewise Enterprises sa napong sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Yan sa Oros at Digas City, basta radyo, IPYC niyan, 24/7 konektado ko mo, magkita load. From News Base, in Mardela. Good morning. Thank you very much. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan po ang mga headlines kan mga bareta na maruluwas sa mga periodiko nasyonal notindong nadangog. Didi po mga tugang sa programang Morning Hirit. Iniman na mga congressman tang iniman na. Kamu man daw, nataman nagapraugid pa kamuka na. Natang tigiring yakluson kamong dua. Ano man ang connection kayo sa yung mga may sarap naman na babaeng congressman. Grabe talaga sa apot niya. You are ngayon very special. Good morning. Good morning po, Pag-asa. Yes po. Miss Alexis, Yes po, Sir Henry. kumusta ang araw mo ngayon? Okay man po, sir. Wala Okay man. mang nagparauuran. Kaya maugma. Ay, wow. Pag nagtagaturo tagiti pala, maugma ka ta na, tagitihan ka di. Opo, sir. Okay. O, sige po, on the air ka. Go ahead po sa latest forecast. Opo, maraming na aga po, Sir Henry, at sa mga panginayog ng GB. Bali po ang ating magiging kabuktakan sa tuyang panahon ng ika-5 ng September 2024. Bali po ang ating prevailing weather system ay itong attack ng Super Typhoon Yagi or formerly si Enteng na nakaka-apekto sa extreme northern Luzon at ang southwest monsoon or ang Paroskang Kabagat ang nakaka-apekto sa west of Luzon. Bali po ito ay magdadala ng bahagyang mapanganuron, saglit sa mapanganuron na kalangitan na may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldo na mamamatian dito sa Bicol region. Bali po ang ating para ay moderato saglit sa makusog na halik sa Surusulnupan at ang ating patagatan ay gakal ng moderato saglit sa makusog na pag-alon. Bali po, ang tigatayang agwat ng temperatura digdi sa Albay ay maabot ng 26 to 31 degrees Celsius at ang Caldaw ay hirang ng alas 5:34 kunyang aga. Akin masulnop naman ng alas 5:52 ng hapon. Alini po si Alexis River ng USP Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Opo, Miss Alexis, ano ito na so, may pigbabantayan kitang low pressure na sa luwas ngo niyang kan PER, Kampar? Sa ngunyan po, wala pa po, hindi pa nag-form pwedeng LPA sa na pinaga-expect na mabibilo. Ayun. Pero, opo. Pwede po na, po ngayon, Sir Firme, na ngayon may mga nahiling ngayon sa social media. Oo. Opo, sa ngunyan, hindi pa man po siya nabibilog, kaya wala pa po siyang location or... Opo. So,
or yung distance niya. So, ikaw man siya Mhm. nabibili. Iyo. Pero low pressure po ini. Pinagababantayan po na dyan sa labas ng car siya Opo. Pero low pressure po ini. O ano yung gari cloud class, in cloud cluster na ini? wala pa rin po, sir. Hindi Wala pa rin. man. Siguro po, by next week pa po siguro. Early next week. Okay. Kaya kung ano kayo nagluluwasan sa mga social media na naman. Di ba? Dapat talaga maghalat sana sa report kan pag-asa di. Ano po, sir? Dapat pa lang talaga maghalat lang sa report kan pag-asa para daing confusion ang publiko. Opo, sir. Kasi po, nahihiling nila sa mga extended na forecast. Opo, kaya na sila para talaga panic. Pero wala pa man po, sir. Ito man siya. Opo. Maski cloud cluster pa lang. Ito man siya Yes. Lalo na pag ika nag-report, kaya dapat abangan ninda. Opo, abangan po nila po, pero may pagbuhan ni kading oras. Okay. Salamat po sa forecast, Miss Opo, Alexis. sige po, sir. Bye-bye. Yan po mga tugang ang latest na report halid dyan sa pag-asa. Ugmaon si Alexis. Good morning, Miss Alexis. Joshua Bino, may dagdag mga tugang na bareta. Joshua, good morning. Come in. Yes. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya. Nadagog mo so kuwang ka sa bago, so request naman sa PAPSEN. Mara man ako later. Census? Oo. Ah, Aputon mo ito, sarong bulan may kabanga na so nakaabot sa bareta. Ay, kahirak man, baka pwedeng i-proseso tulos. Sige ba, ang relako kaan? Di ba? Correct. Pamasahe. Okay, sige. Anyway, ito sa dagdag pa niya itong Ano daw ko ng style tanga sa pagprograma? Garang nga trutulfo ang style. Garang nga tulpo ang style. Ang style, araw-araw nga, ang segmenta, latak sa pagkaaga. Lalatak. Okay, sige, go. Sa magiging subject, Oo. at kanaraot ng alaw. Okay. Sige. Anyway, dito sa dagdag niya itong tanganing masiguro ang ligtas na selebrasyon, obserbasyon at ikasanggatos na taon kan na Francia Festival sa Camarines Sur. Sobra sa 5,000 na mga uniform personnel ang ipapawagas i-deploy sa area. Kasuod ma, sa laog kan Campo Simeonola na pinagtutukan kan DCGB News, formal na ginibo ang send-off ceremony na pinanginutan mismo ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Sobra sa 5,000 na mga uniform personnel kumpuesto pagtatarabang-tabang ini kan mga kalisan mga unit na PNP kasi iba pang mga uniform agencies kan na gobyerno, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, iba pang mga ahensya na iyoan na magtatarabang-tabang sa pagsiguro kan ligtas na selebrasyon, kan centennial celebration, kan Peña Francia Festival ng na tanduman sa Camarines Sur. Ali sa nasabing lang, 2,975 ang bilang kan mga pulis na mapartisipar naman sa mangyayaring aktibidad. Asin dagdagan pa ini min nasa 2,166 sa ibang mga ahensya, Army, BFP, HPG, Coast Guard, Aviation Security, LTO, CDRRMO, Naga City, Kabalikat, Regional Maritime Group, asin ang public safety officers ang Naga City, tanganing masiguro na magiging ligtas ang gabos na mga mapartisipar sa aktibidad. Sa estimate ni Dizon, posibleng umabot sa milyones katao ang mag-abot sa lugar
kung kaya matinirman ining puwersa ninda ining sobra 5 katawo matinirman nin mabot sa 10 aldaw tabi ni Henry pero talagang piglan oman na magiging pagdagsa kan mga debotos sa oras kan traslasyon sa pitsa 13 asin ang fluvial procession sa pitsa 21 kaining Setyembre 2024 dahilan ta interagency ini dakulang bagay na mahigot na koordinasyon sa kada saro sigun kay Dizon kung kaya antugon kay ni sa mga personnel magdangog sana sa indang orden asin gibuhon matanos sa indang kanya-kanyang trabaho kung kaya sa paagi ka na deployment na ini nakasisiguro si Dizon na mapapreventaran ang mga anuman na klase ni na krimen asin mga mapagsamantalang individual na posibleng umabot man sa selebrasyon sharing man ang pagkondasir nin mga checkpoint palalaog pa sana asin paluluwas sa Naga City o sa probinsya ka na Camarines Sur sharing man ining maximum deployment kan mga kapulisan tangani nga masigurong wala rin anuman na mga problema nga bumutwa pamantinir sanaan solemning celebration kan ikasanggatos na taon kan Peña Francia Festival na taon-taon man tigabangan karabutong Bicolano asin di pa siya man kan iba pang mga nagdidibusyon kay mahal na inang Peña Francia. Joshua, i-clarify ko lang ito. Anong pigatala mo na ikasanggatos sa taon kang Peña Francia Festival? Ang Sanggatos? Sabi ni Dizon, centennial celebration niya ini kasanggatos. Kaya arin daw yun napigimin niyang sanggatos na malangan kang enot na paro daw aran din pigatala takang enot nga inabot may na so kan may TV operation kita sa Naga nag-cover na kita kan ano ito so ika 300 years ika 400 years ano pigatram niyang centennial celebration ang sabi ni Dizon, centennial nga ini, ikasanggatos nga yung taon kan selebrasyon. Ay napigminyado kaan ta so inabot mi na so quadricentennial malangan ito may mga plaka o baka intong so sa kwan gayon so creation kan simbahan Pwede. iyo di ba medyo kaya kwan makawang kalibong hello Kuya Tony ano yan? Canonical celebration. ayan canonical celebration di ba Pagka-corona. so pagkakakrear kan diocese tama Sir Tony diocese tama hello Sir Tony di ba So, ano po? Kay, hello Sir Tony hello nawawara si Kuya Tony hello Paring Mar Paring Mar Ronald wala di ba medyo kaya kwan ito medyo Paring Mar naglaog si Paring Mar nalubat thank you tabi Sir Tony sa kwan sa informasyon na tapos pag-celebrate kaya ito na yaon nga kami sa Nagat so ika 300 ika 400 years ito so pagkakamukna kan diocese kang ano yan kang kansimbahan sa syudad kang Naga sa Peña Francia di ba tanda may nag-cover kami kang kay buda perang taon kami naman nag-cover kang Peña Francia kay ito Paring Mar nawala sige Joshua Hello, Sipi. Baka ang pigmimin ni Dizon, tatarmin niya nababanggit sa Sudma, centennial celebration niya ini. so baka so canonical sabi ni Kuya Tony installation di ba So mga aktibidad kayo ng Peña Francia Festival, kasi lampas pa niya sa Sanggatos. so 300 na taon nga ni saroan kita ang PBN sa kasabay sa celebration kayan Pado ba so traslasyon mga budak fluvial bit kay ito talagang takulong pirming tao haloy na talagang pinaglilibo baka ibang activity ibang ano apod kay sa ibang bagay pa may ikasanggatos na taon na pinagmimin ni Dizon
Kaya nagpasiguro man sinda, super 5 mil na mga uniform unit, interagency and ma-deploy, ma-duty duman sa area para masiguro ang ipasang mga maarabot na mga Okay. O sige. Medyo kaya confusing yan na term na yan. Anyway, sige, baka may ibang pigimin si RD. May kinaraman dyan. Aliyo okay, no na pinya Francia. Okay. Piganap ko ya sa website kaninda. Di akong nahiling di na centennial na term. Yan, na-search ko sa website kang kwan eh. Kang ano ini kan Pinya Francia Festival. Okay. O sige, Joshua. Okay. Hello, Mark. Mark. Hello, sir. Po. Good morning, sir. Morning. Apo. Morning po. Morning. Yes. EOBP, Oo. 100 anniversary. Oo, tama. of So, the canonical coronation ni Virgen Maria. So, canonical coronation. Sa Peña Francia, nasa 340. See? Tama. Iyo. Thank you, amigo, ha. Salamaton. Yan. Tama. So, tama si Kuya Tony. Canonical installation. Canonical coronation of Our Lady of Peña Francia. Yan. September 20. Yan. Canonical. 100 years. So, September kung 20 talaga kan yan. 300, sabi ni ano yan, Jerome, mga nasa 314 na nga niya. Iyo, aloy na eh. We were there kan maging parte kita kan 300 itong tricentennial. Yan. Okay? O sige, klaro. Okay. Sa September 20 pa lang, BP, yan na canonical coronation ni Peña Francia. Iyo. Ito ang 100 years. Yes, yeah, that's it. Okay? O sige. Okay? BP, yan dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Sabi ni Pading Ray Romero, basahan ta kamo kirawit dawit bago ang bareta. Nagpapanahon ang titulo kan sa iyang rawit dawit. Mapagpalang araw, salamat po Panginoon sa iyong liwanag na nagbibigay direksyon. Loobin mo po mo na kami sa kabutihan mapunta, katahimikan, makamtan sa buong maghapon. Maaring nasasabi ang panahong mahiwaga. Parang isang iglap tayo'y mabibigla. Ang bawat panahon napakahalaga. Huwag kukupad-kupad dahil may mawawala. Naging masungit panahon kung minsan. Dumarating sa atin hindi inaasahan. Buhay nawawala maging mga ari-arian. Nadala ng bagyong mayroon kalakasan. Sa panahon ay mapagbiro, biglang pagtagpo. Matagal nang hinahanap, nag-iisa sa puso. Mayroong kalungkutan kung kapwa naglalaro. Sa apoy nasusunog, gawain ng tukso. Panapanahon lang ang takbo ng buhay. Maari ngayon ikaw na sa ibabaw. Sa sobrang tuwa, limot mong ikaw ay wala ng limitasyon. Nariyan sumasablay. Walang sino man ang nakakaalam kung buhay tayo o kung bukas tayo ay buhay pa at nandiyan. Guhit man ng palad o ng kapalaran ay nasa panahon kung mayroong kagandahan. Buhay natin sa mundo ay katulad ng damo. Pagdaan ng panahon, ito'y matutuyo. Bulaklak malalanta, pero di ang salita. Sa banal na aklat, patuloy na tumutubo. Anumang kamalian ating itinago, na parang sa iba'y hindi mabubuko. Ang malas nga naman, panahon ang nagturo. Mayroong pananagutan, iyon ay pagkabigo. Ngayon nakatama, baka bukas ay hindi na. Kung balat kayo, lamang ang ipinapakita. Kung batas ng tao ay inaalipusta, sa mata ng Diyos ang panahon sa Kanya.
Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Ang lahat sa lupa mayroong hangganan. Mga kasamaan, lahat ng kabutihan, darating ang panahon, mga ito'y huhukuman. Salamat pa rin, Ray. Sa imong magayon na tula, ngunya na pagkaaga, digdi po sa satuya na programa. O sabi ni Kuya Tony, 100 year of canonical coronation of Our Lady of Peñafrancia. Iyan, inantumbok. Thank you, Good morning, Hen. Correction po kang devotion po ngayon taon 340. So ngunya na taon sa devotion kan Peñafrancia 314 years. Ang canonical coronation po ay nasa 100 years. Yan. Thank you, Mark. Mabuhay. Yan. Bueno, ang mga balita susunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na!
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by DZGB AM and 97.1 OKFM. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito.
ito pa perminang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 6:14 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, Albay elected Governor Noel Rosal nagpaluwas in official na pahayag sa pinaluwas na joint resolution kan ombudsman kontra sa iya asin kay Mayor G. Rosal. Kahandaan asin pagiging bukas kan Daraga Municipal Police Station sa mga reklamo asin concern sa laog kang banwaan ng Daraga. Tinawanin na sigurasyon ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Sa lado nasyonal, pinatalsik na alkalde kang Bamban, Tarlac na si Alice Go naibalik na sa Pilipinas matapos maaresto sa Indonesia. Duwang potensyal na bagyo, posibleng maglaog sa nasyon. Headline sa luwas kan Pilipinas, US inakasaran ang Russia la planong makiaram sa saindang eleksyon. Business News, inflation rate nagluya nin 3.3% kan Agosto sigon sa Philippine Statistics Authority. Health News, mga paagi para maibitaran ang pagkakaigwanin IBAG, aramon sa mga health experts. Detalyes, mga tugang kan mga bareta. Detalyes kan mga bareta sa lado lokal, kinumpirmar po ni Albay elected Governor Noel Rosal na naresibi na ninda kan uminaging aldaw September 4 ang joint resolution kan Office of the Ombudsman manungod sa kasong isinangat kontra sa inda ni Adrian Duterte. Sa official statement ni Rosal na ipinaluwas kasahapon sa pagikan sa iyang official Facebook account, sinabi kaini na basado sa nasabing resolusyon, pigasabing may sala sinda kung kaya pinatawan in suspension si Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal asin dismissal man sa iya. Sa ibong kaini, sinabi ni Rosal na sa nasabing desisyon, bako pa man final asin executory, asin day pa pwedeng ipautob, mantang may pigigibo man sindang remedyo na nakabase sa ley. Nanindugan si Rosal na wara nin irregularidad, asin violasyon sa ley sa nangyaring secondment ni Engineer Clemente Ibo bilang Assistant Provincial Engineer Canalbay. Paliwanag kan dating gobernador na nasabing secondment na ginibo sa paaginin sarong Memorandum of Agreement na probado kan sanggo ni ang panlunsod asi kan Legazpi asin sanggo ni ang panlalawigan kan Albay. Inabisuhan man kan dating gobernador kan probinsya ang mga albayano na magkalma muna sa pagsasabing dai patapos ang laban asin siniguro na ilalaban nindaan sa indang tamang paninindugan. Nangapudan man si Rosal sa mga tawong nasa likod kang sunod-sunod na kasong isinangat sa inda na sana marealisar ang perwisyong ipinagtao sa inda
na mag-agom asin ang namamatian kan mga Legaspeño asin Albayano magin anday pagrespeto kan mga ini sa boses kan mayoriya nayo ang pagpuon kan pagroro kan demokrasya. Inagyat ni Rosal ang mga ini na maglabanin patas asin tawanin tsansa ang mga taga Legazpi asin Albay na magpili. Matatandaan na kanakalis na daw kan magpaluwas ang ombudsman nin desisyon kung saan guilty si dating Gobernador Rosal sa kasong grave misconduct, oppression asin 2 puntos in conduct prejudicial to the best interest of service. Asin may penalidad de dismissal from the service mantang si incumbent Legazpi City Mayor J. Rosal guilty man para sa conduct prejudicial to the best interest of the service dahilan para suspenderon ini nin serbisyo sa laog nin sarong taon bilang penalidad. Mientras tanto, ang kaso na isinangat kontra kay Engineer Ibo ang pig-dismiss dahil sa kawaranin basihan o lack of merit. Siniguro ni Daraga Municipal Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea ang saindang kahandaan na sinbukas ang saindang hipatura sa anuman na informasyon, reklamo asin concern sa laog kang munisipyo. Sa programa ng hapot kan DCGB, sinabi ni Azotea na 24 oras na nakaantabay sinda sa mga pangyari sa palibot, lalo na ang pagrespeto sa mga erehensya sa palibot. Sigon kay Azotea na sa kada lugar kung saan siya nadidestino, pigisiguro niya na mabibisita niya ini para mapamilyar ang mga agihan para sa makaskas na akuder kung kinakaipuhan. Tinawanin doon kan hepe na padago sindang mautob kan sa indang sinumpaan na mandato na proteheran ang publiko asin mantineron ang katrangkiluhan. Nangangako po ang PNP Daraga kung ano man po ang mga nahiling nindo dyan sa barangay, lalong-lalo na po obstruction. Kamu dyan sa barangay ang extension kang samuyang mata, kamu ang extension kang samuyang talinga. Kaya po, niyaon po ang samuyang hotline number. Eh po kita magduwa-duwa. Ako man po, anytime, pwede po akong apudan. Ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Hepe kan Daraga Municipal Police Station. Binugsakan sa barangay o sa banwaan kan Ginubatan, may reklamo na naman sa langaw. Jimmy nasalita sa report. Malangaw na naman sa upper lower binugsakan sa pagtubod hali na naman sa manukan sa nasabing lugar. Ang informasyon na kantos na sa karaman ni Mayor Chino Garcia dahil masabutan sa kunata nagpakawagas na naman ang mga pesting ini sa mga residente. Sigon kay Mayor Chino, inot nang ipina-inspeksyon niya sa sanidad sa kunano naman ang diferensya alagad basado sa alkalde pag malugaran siya ngunya na pagkaldaw, siya mismo ang personal na mabisita sa poultry o dyan sa nasabing barangay. Matatandaan kaninot, nangyari na ini bako sa Nasaro 2 beses hanggang nag-issue ng cease and desist order ang lokal na gobyerno. Nangyayaring nakakabalik ang operasyon dahilan sa commitment kan management na dahil na mautro pa ang pagkunayap kan langaw alagad kung sa latest na kabalik mananggad ang problema, posible may mga permanenteng aksyon ang gigibuhon ng lokal na gobyerno depende sa findings kan mga inspeksyon na isasagibo orog na ni Mayor Chino Garcia kan Ginubatan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ipapautob kan Philippine National Police ang gun ban o suspension ng of permit to carry firearms sa luwas kan residensya sa selebrasyon kan Peña Francia Festival sa Naga City sa masunod na simana. Inang pinagkumpirmar ni PRO5 Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon kung saan sayang ipinaliwanag na parte ni kan security plan para masiguro ang katuninungan sa nasabing dakulang aktibidad sa rehiyon. Ang implementasyon kay ni ang pinuunan kasuhapon September 5 Sangkod 22, 2024. Kasuhapon kan ginibo ang send-off ceremony kan poko mas o menos 5,000 na mga uniform personnel kay banang hali sa PRO5 Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Highway Patrol Group, Philippine Coast Guard, Land Transportation Office, Regional Maritime Group asin iba pa na iyuan magtatarabang-tabang para mamantinir ang katrangkiluhan sa pagsilibrar kan Peña Francia Festival sa Naga City kung September 12, Sagkod 22. Dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang si Joshua Bino.
Dumang kita kay Jomar Bien o kaya kay Al Armario sa dagdag na bareta, hali po dyan sa luwas. Ako Bicol, tutok mo niyan sa mga ayuda. Report kay Al Armario. Concentrated mo niyan, anak ko Bicol Party List sa mga ayuda na papakinabangan ng mga residente sa barangay. Sinabi niya ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. Na sa indang mga leaders na kung pwede man sana na magpakulor politika sa barangay level dahil kadakol man sana ang mga slots na pigkataong niyan sa manlain-lain na mga ayuda hali sa gobyerno nasyonal sa paagi ka na kung Bicol. Yaon ang AKAP, educational assistance, para sa mga senior citizens, as in PWDs, medical assistance, pati na burial, as in iba pang ayuda. Ang kaipuan sana maisihan kan mga leaders o mga coordinator sa mga barangay na problema kan sa indang lugar na pwedeng idulog sa Bicol. Yaon ang mihoras hali sa gobyerno nasyonal na dapat samantalahon habang yaon sa pwesto si Congressman Saldico as in Congressman Joey Salceda sa Committee on Appropriation as in Ways and Means sa Kongreso, alin ang willingness man sa Administrasyong Marcos na tumabang sa mga Bicolano. Al Armario, DCGB. Balikantang report ni Joshua Bino, hali po dyan mga tugang sa luwas, may kinaaraman sa Hepe, Candaraga PNP, nagkortosikol na kay Mayor John G. Aushan, saro sa pinagurunan, iyon may kinaaraman sa pigapagibong Balay Silangan Rehabilitation Center. Uya po ang detalye kan report. Katakot kan mas pinakusog na drug clearing operation sa munisipyo kan Daraga Albay nagkaigwana ning coordination meeting sa tahaw ni Daraga Acting Mayor Honorable Junji Hausan at ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea ang OIC Chief of Police kan Daraga Municipal Police Station kasod September 5, 2024. Sa ng pagurunan, iyon may kinaraman sa estado kan pagibong Balay Silangan na iyon magsiserving rehabilitation center kan mga na-registrong persons who use drugs o bigapod na piwoods kan na Daraga Albay. Binisit pagkatapos kan na kortesiyang ini kay Acting Mayor Hausan. Binisit naman ni COP Azotea ang infirmary building sa barangay Anislag, Daraga Albay na iyon magsiserving pasilidad para sa gigibuhon na Balay Silangan tangali lang siguruhon na nakakasunod ini o makakasunod ini sa mga regulasyones kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 5. Nagpaabot man ni na pasalamat si Azotea sa suporta kan LGU Daraga sa paagi man ni Hausan tangali ng marealisar ang nasabing proyekto. Ini kayang Balay Silangan saro sa mga laktang na dapat magibukan sarong lokal na gobyerno tangani man sinda maideklarar na drug-free municipality. Digdi sa Daraga Albay, madali nang maabot ang siring na bagay dahil ta sa 54 mga barangay kan munisipyo darok na sana ang pigahalat pa na may konsiderar na drug clear. Na barata, Joshua Pino, Sarong suspitsadong drug pusher na dakop kasudma sa Tabaco City. Detalye kang report, hali kay Jomar Bien. Karoon na naman na suspitsadong drug pusher na ulog sa kamot kang Tabaco PNP kasudma. Ini matapos ang bypass operation na ilinansar kang Tabaco PNP kontra digdi sa suspitsado na si alias Migo, sarong residente kan Barangay Divino Rostro, Tabaco City. Sa follow-up na ginibukan DCGB News, kinumpirmar sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco na ang suspitsado iyo ang sarong job order kang LGU Tabaco asina kumpiskaran danin 21.03 gramos min shabu na nagkakantidad nin 143
pesos. Mientras tanto, apuera kaan, naka-arrestar pa ang Tabako PNP kan saro mana wanted kan syudad. Ini sarong senior citizen na residente kan Barangay Marirok, Tabako City na may kasong acts of lasciviousness. Kinumpirmar man ni Cerillo na na-arrestar rin dyan ini, iyuan konsideradong number 10 most wanted person kan syudad kan Tabako. Yan ang report, Yomar Bien, DCG. Alas 6:29, oras po sa Pilipinas, mga baretang unyan sa Lado National. Naibalik na po sa nasyon ang pinatalsik na Bamban Tarlac Mayor Alice Go matapos ining maaresto sa Indonesia. Inibahan siya ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos as in Philippine National Police Chief Romel Marbil. Bandang alauna nin maagahon, naglanding ang pinaglunadan na private plane ni Go. Mantang inot ining itinalaan na magabot kaso hapon alagad dahil sa nagkapirang pag-ariglar na proseso sa pagultanan kan Pilipinas as in Indonesia, banggina na nakahali ang team na masundo sa pinatalsik na alkalde. Magigirumduman Mayo 22, 2024. Ultimong nahiling sa Pilipinas ang dating alkalde kan maghampang siya sa Senado. May kinaaraman sa investigasyon sa koneksyon kay ni sa Pugo Operations. Kam primerong simana kan Hulyo, sinuspindir siya bilang mayor matapos ining magdulag si Go kay Bansinda Wesley Go, Sheila Go asin Cassandra Leong. Pagabot kan Hulyo 18, 2024, pigasabing nakalaog ang grupo kay ni sa Kuala Lumpur, Malaysia. Hunyo 21, 2024 man kan maglunad ini sa flight pasiring sa Singapore kung saan siya nagtinir nin maabot sa sarong bulan Agosto 18 kan maghali sindi sa Singapore asin magdiretso sa Batam, Indonesia. Agosto 19, 2024, inanunsyo ni Senador Risa Ontiveros na nakakuha siya nin informasyon na nakahali na nin Pilipinas ang dating alkalde. Agosto 20, naaresto si Sheila asin Cassandra sa Batam, September 3, kan takmaon kan mga Indonesian authorities si Alice Go sa sarong villa sa Griarter, Jakarta, Indonesia. Dahil pa pwedeng patalsikon sa Pilipinas ang Australian national na si Gregor Haas ang pigahanap o napigahagad kang Indonesian government na katrokes ni Alice Go. Sigon sa Bureau of Immigration o BI, may nakapendyente pang kaso sa Pilipinas ini. Sigon kay BI spokesperson Dana Sandoval, nembelto si Haas sa pagpalusot nin sarong shipment nin mga floor ceramics na nahilingan nin sobra 5 kilos na methamphetamine sa Indonesia kan Disyembre 2024. Kan Mayo, sigon sa BI, nakulong si Haas sa Bogo City, Cebu matapos magpaluwas in Interpol nin Red Notice o International Alert kontra sa iya dahil sa reklamong kriminal na isinangat kan mga autoridad kan Indonesia. Yumaninan saro sa mga most wanted drug trafficker sa Indonesia na nadakop sa Pilipinas kan Mayo 2024. Mientras na nadakop man sa Tangerang City, Indonesia, sigo kan September 4 asin ipinirarom sa kustodya kan Indonesian Police. Ipinahayag kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na duwang potensyal na bagyo ang posibleng maglaog sa nasyon. Sigon sa Pag-asa, weather specialist na si Benesun Estareja, duwang low pressure area o LPAs ang pwedeng maging tropical cyclone na posibleng mabilog sa pagultanan nin Sabado asin Lunes, September 7 asin September 9. Sinabi ni Estareja na may LPA na pigbabantayan sa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR alagad dahil piglauman na magiging tropical cyclone kung ini magiging tropical depression sa laog kan PAR apo ning Ferdi. Sa tahaw kan report na dagos ng nagkawaragas ang unit team
linaog ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang baluarte kan mga Duterte kasi nagdara nin 1.2 billion pesos na kantidad nin cash assistance bagas asin serbisyo kan iba-ibang ahensya nin gobyerno. Pinanginutan ni Romualdez ang paglansar kan bagong Pilipinas Servicio Fair o BPSF sa University of Southeastern Philippines. Ang event nagpapadago sagod sa Biyernes asin sagod sa umaabot sa 250,000 ang beneficiaryo kay ni. Sigon kay Romualdez, nagbalik sindadigdi para ipaabot ang mensahe ni Presidente Bongbong Marcos na importante ang mga taga Mindanao sa bagong Pilipinas. No one is left behind. Ini ang gustong ipaabot kam Presidente sa gabos na pagbisita kan BPSF sa nasyon. Sigon kay Romualdez, ang BPSF sa Davao City na organisar sa tabang kan Mindanao Development Authority o MINDA. Asin may temang Minda Now, serbisyo para sa Mindanao. Ang event sa Davao City, ang ika-23 na kabdang kan serbisyong caravan asin ikatulo sa Davao Region. Ang primero sa Moncayo, Davao de Oro, kan Septyembre 2023 na sinundan kan Tagum City, Davao del Norte kan Hunyo 24 akan Hunyo 2024. Sa kabilugan, 1.2 billion pesos na ang kantidad nin tabang asin serbisyo. Sinabi ni House Deputy Secretary General Sofonias Gabonado o Gabonada Jr., official kan BPSF Secretariat na nasa 1 billion pesos ang cash assistance. Apera sa kwarta asin serbisyo, ang mga beneficiaryo tinawanin maabot sa kabangang milyon na kilo nin bagas. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kay ni alas 6:34 na ninaga. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGB AM and 97.1 OKFM. Ano man ang ato bangon ta, sigon si Shine, pero
Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyo lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon. Sa luwas kan Pilipinas, inakusaran po kang Estados Unidos ang Russia na nakikiaram sa saindang nagraning election. Dahil ang digdig, kinasuhan asin pinatawan in sanction kan US ang nagkaperang Russian state media executives asin hinigpitan ang Kremlin-link broadcasters. Inanunsyo kan Justice State of Treasury Department ang nasabing lakdang para kontrahon ang pigigibo kang Russia. Sigon kay Attorney General Merrick Garland na sa indang pig-akusaran ang RT o dating Russia Today na nagpupundo kan Tennessee-based company. Sinabi ni White House National Security Spokesperson John Kirby na ang kamabutan kan Russia iyon para mabawasan ang international support na nakukuha kan Ukraine. Magigiramduman na kan Hunyo, nagkapirang grupo kan mga hackers ang pinagkonektar sa gobyerno kan Iran na ang matrayumpo na nakalaog sa kampanya ni dating US President Donald Trump para sa nagraning eleksyon. Business News. Business News. Nagbaba ang inflation rate kan Pilipinas kan Agosto dahil sa mas bagulbol na pag-itaas kan gasto sa pagkaon asin transportasyon sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa sarong press conference, sinabi ni National Statistician asin PSA Chief Claire Dennis Mapa na inflation nagsusukol sa rate kan pag-itaas kan presyo kan mga barakalon asin serbisyo nagluyan in 3.3% kan nakaaging bulan, mas bagulbol kaysa sa 4.4% rate kan Hulyo. Dinara kaini ang year-to-date inflation print sa primerong 8 bulan kan 2024 sa 3.6%. Sarong pagbaba gikan sa 5.3% na rate kaini. Sa parehong panahon kan nakaaging taon, asin nasa laog pa man giraray kan siling kan gobyerno na 2% sa God 4%. Bumidaba man ini sa forecast kan Bangko Sentral kan Pilipinas o BSP nin 3.2% sa God 4%. Health News, mga tugang, hali po dyan sa News Base kan DCGB.
Mga paagi daw para maibitaran ang pagkakaigwanin ay bags. Aramunta daw po yan sa Istorya News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Go ahead, Paring Mar. Good morning, VP. Sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban, ang pagkakaigwaning eye bag sarong ordinaryong problema kapag nagkakaedad na, aray ko. Ini dahil nagluluya na ang muscle sa sentisyo na nakapalibot sa mata. Abis ang mga eksperto para mawara ang eye bags, gumamit ng green tea bag bilang age-old method. Tara kainin ang antioxidant na nakakapag-rejuvenate kan kulit asin nagbabawas nin paghubag asin pamumula. Paliputon sa ang tea bag sa refrigerator asin pagkatapos ibabaanin sa ro sa good 15 o ibabad ng 15 sa ro sa good 15 minutos sa eyelids. Epektibo man ang cucumber o pipino para sa eye bags asin dahil may cooling effect ini, nakakabawas sa pag-ubag. Mientras na pwede bang gumamit ng eye cream, alagad aramon mo na ang mga ingrediente na igwa ini para maibitaran ang bako magayon na epekto. Magkonsulta sa doktor. Health News from News by Smart Dela. Dahil iba. Thank you, Paring Mar, sa mga headla at sa mga istoryang yan para po sa aibag ha. Tibag pala ang busulos yun yan. Tapos, totoo man ang ganailing ko yan, ano yan, pipino, adi. At medyo napaisip ako kung paano paggamit kontra sa aibag ang ice cream. Adi, ice cream. Ilahid mo sa mata mo. Aramunda mo na sa doktor yan kung paano. Pag-asa, kasabay po si Miss Alexis Ruivivar sa Kamugtakan kan panahon. Maray na aga po sa mga panginayog ng GB. Bale po ang ating magiging kamugtakan sa tuyang panahon ng ika-5 ng September 2024. Bale po ang ating prevailing weather system ay itong attack ng Super Typhoon Yagi or formerly si Enteng na nakaka-apekto sa extreme northern Luzon at ang southwest monsoon or ang parosang kabagat ang nakaka-apekto sa rest of Luzon. Bali po ito ay magdadala ng bahagyang mapanganuron sa mapanganuron na kalangitan na may pulupulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldo na mamamatian ni sa Bicol region. Bali po ang ating kaapaw ay moderato sagkod sa makusog na halik sa Surusulnupan at ang ating katagatan ay gakal ng moderato sagkod sa makusog na pag-alon. Bali po ang tigatayang agwat ng temperatura digdi sa Albay ay maabot ng 26 to 31 degrees Celsius at ang kaldaw ay hirang ng alas 5:34 kunyang aga. Asin masulnop naman ng alas 5:52 ng hapon. Alini po si Alexis River ng USP Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang sa inyong nadangog ang mga darakulang bareta kanal daw digdi po sa GB News Express. Mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balderan as in Angel Mustasa. Sering man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa inyong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin po, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin go, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin go, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo,
Tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Tabi, digdi po sa DCGB. Sandali lang, takadakol pala na text kas bagong aga. Digdi po sa tuya tabi na programa. Habang kamo, mga tugang nakatutok sa programang Morning Hirit. Uy, happy birthday daw kay sasamuy ang iyang bunso na si Justin Basco from Papa and Mama. Sabi ni Joker, ano daw nga tabi kung ang gabos na reklamo kan mga albayano pag-abot sa obstruction centralized na ipaabot sa number 1 GB. Mas epektibo gayud tabi. Salamat. Ka-joker. Problema muna naman ako kaining sarabayon ka na. Thank you, amigo. Mabuhay. Sir, pigataram ni... okay na ito. Okay na. Klaro na po ini. So, pigataram na centenary. Okay na po ini. Good morning, Tabi. Query lang po kung meron pang voters registration. Meron po. Dumaman na po kamo sa mga munisipyo, buda sa syudad, sa mga opisina Tabi kan Comelec, duman na po kamo magparehistro hanggang pa sa katapusan kan September Tabi, ha? Sa mga maparehistro Tabi sa pagiging botante, maparehistro sa reactivation, halimbawa, di ka mo nakaboto kinuwang sunudan, deactivated po kamo kayan. Maduman po kamo sa Comelec office, diyan po sa Saindong munisipyo o sa Saindong sa syudad, sa mga opisina kan Comelec. Halimbawa, mapatransfer kamo kan sa Saindong residensya, o maduman man po kamo kan sa Comelec. Iyo. Gabos tabing serbisyo para makaboto kamo, mga tugang, ano yan, duman po sa kwan, duman tabi sa Endo tabi na kwan, sa Endo tabi na mga respective election officers. Yan. Kada munisipyo, syudad, igwa po yan, duman ka mo magparehistro, ha? Aluyuno na po yan, napigpara kampanya kan Comelec na nagduruman sinda sa mall, nagduruman sa barangay, para irani ang serbisyo kan Comelec sa Satuya Gabos. Kaya po ngunyan, tapos na po ang sendang pagduman sa mga, although igwa pa akong nailing na nagkapira pang minaduman sa barangay, pero tabi, ginibo na ang gabos kan Comelec na paagi para mairani ang serbisyo ninda sa Satuya Gabos. Ha? Pero deadline kan September 30 kundi ako nasasala. O, pagtapos na yan, wala na. Di ka na makakaboto tabi sa maabot na eleksyon sa 2025 eleksyon. Di ka na kan makakaboto. Iyo.
Ngunyan, kung taday ka makakaboto, day ka tabi sa lista, day ka sa master list, kung sabiyon, wala ka ki? Wala kang? Day ka nakarehistro. Day ka nakapa, reactivate kan sa imong pagboto. Day ka nakapa-transfer. Wala ka sa official list kan voters. Tan mga politiko, minako aki official listahan kan mga botante sa mga sa COMELEC, diyan sa mga munisipyo buda sa syudad, di ba? Kundi ka sa lista, kaya sa masunod na 2025 election, nga ka. Di ka po makakaboto. Taday ka sa lista, di ka makakaboto, di ka ki? Di ka boy, nga. Wara boy, wara ka sa lista, di ka ki? Oh no! Dai ka ma-enjoy. Ang mga helang kangatay araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man na wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule, abakal sa mga butika nationwide. Taday ka sa lista, day ka po official na listahan kan mga botante, day ka ki? Kay Henry M. Kamu boss, ayos. Wala kang matatanggap pero kay Henry M, kamu ga boss? Kay Henry M, kamu ga boss, ayos. Oh no! Ay nako. Joshua, good morning Joshua. Baretang kulalapnit. Oha. Bebe. Good morning sa mga palantabay. Oh. Happy birthday sa kuyang brother. Oo. Jerome Bino Jr. Ayon. Jerome Bino, happy birthday. O, bala ka na? Bala na siya. Ikaw nang bala sa mo dyan hapon. Birthday man ni hermano mo. Yo, bala ka na. Opo. Okay. Namimiss ko lamang si Jasmine pag ikaurong ko pag on the air. Ngaya, opo. Opo, magalangon na aki, babayi. Magalangon na babayi. Ale, magayon si Jasmine. Sabi mo? Sa totoo lang, kita sanang dawa. Magayon. Wala man ginibong pangit ang Diyos. Ah, okay. Ano sa iling mo? Ika sa personal mong iling. Ha? Pasiguro ha. Pasiguro ang simbang mo. Awenda, ostenta, 3 minutos na lang, alas 7 na. Ano nangyari? Oha. Oo. Say daw ini. Na may pagkadimunyit ang empleyada. Ano may? Sa dayuton man yan? Na may halangkaw na katungdan. Sa tarong government agency. Kababaying tao. Makarumon da ang imot. Ay salbatana. Daing sopog kung tamuyaw ng empleyado. Porket mas hababa sa iya ang posisyon. Maray niya kay ni Bansagan, Madam Ngaspakan. Daing prino da ang imot kung ini man tamuyaw. Ini man ang rason. Kung nata ining si Madam, pigdudurulagan sa opisina. Ay pangyari. Gulti
na ang nag-aaralik sa trabaho dahil sa makanoson na ugali ni Madam. Oho. Kung may muda kay ni BP ang mga kasarada yun sa opisina. Grabe man. Paguna mo, kung iyo ang nagpapakaon. Grabe man. Grabe man. Oh, grabe man. Dahil man siya magparagibo kanta. Ramdamon niya na sabi nga ni, ang mundo sa buhay sa mundo, temporaryo. Correct. Di ba? Correct. Yeah, magbago na siya. Buda ang pangmuda nin tao, bako maray na ugali. Mas sabi nga ni kan mga gorang, mas maray pangayakon sa pakon kulugon mo na sa nago, dahil mo nga pagmudaon. Correct. Di ba? Tulanhokan sa kwan, sa puso. Tagos sa laman. Correct. Di ba? Parang pagmamahal, minsan tagos sa laman. Tama. Sa totoo lang? Sa totoo lang, tagos sa laman. Nararamdaman. Parang ganun. Kaya lang yun ay hindi masakit. Tama. Ikaw ay magiging masaya. Tama. Pero pag yan ang minuda ka, makulugon ang tama kaan. Di ba? Correct. Oo. Madam Laya, ang posisyon, temporaryo. Wala man ginaray si Madao. Sa maray sa nang ugali, alin na po lang kaugos. Pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, muhay. Isang umaga. Paggulong ng palad. Iyan ang makatakot. Aday, ang gusto ko, yan ang problema. Kung ikaw ay nahiling ka na ng Panginoon, pag napasikrapan ka na kang Panginoon, remate, tapos ka na. Diba? Oo. Ma-decide si Lord sa inka, sa wala sa too, dumang ka sa agihan na matunok, dumang ka sa agihan na malinig. Diba? Okay. Diit na siya na dati, pe. Madali na ining patulan. Pero pang base na magparapang muda ki empleyado. Babagsaga na talagang madam na spakan. Dahil magparatuon. Kan pang muda. Tapon ngaya iyan maparusan. Dahil na maulian. Ang imot nyo, permi na silang magparahubag. Tama. Tama po. Diba? Ay, nako. Okay. Oha. Joshua, goodbye. Tama yan. Ngunyan baka nasa ibabaw siya, sunod na sa irarom siya. Baretang kulalapnit. Hello? Hello, good morning. Good morning po. Good morning. Tapos. Ora San Antonio. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. Gigutom na ako eh. Gigutom ako eh. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Mabalik po kita alas 7:30 sa programang hanapot sa DCGB. Kasabay po ang masunod na bareta, Edwin Peralta asin Jasmine Baloloy. Salamat kasi ng pagantabay. Mabuhay. Tapos na ang programa, Lakaw, Pasiring sa Lamesa. Kaming magtutropa, laging ganado sa trabaho. Ganado!